Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Java Antik Gallery. Berikut ada mesin ketik Perkeo ya. Ini tulisannya Perkeo. Ini estimasi 1920. Jadi mesin ketik ini mesin ketik portable. Jadi dia ini bisa mudah dijinjing, mudah dibawa kemana-mana. Ini masih komplit ya. Masih ada boxnya original, full original, baik box, warna, cat, kemudian marking semua full original. Jadi ini posisi pertama kali dibuka seperti ini ya guys. Jadi dia ini bisa dilipat. Ini posisi terlipat karena tadi posisi habis dari box ya. Jadi dia ini bisa dilipat. Nah ini kalau kita mau gunakan dia bisa kita buka bagian rollnya. Nah nanti jadi seperti ini ya guys. Ini siap dipakai dan ini mesin ketik ini masih berfungsi dengan baik. Jadi bisa digunakan, masih ada pitanya. Sorry ini pitanya belum dicantelin dengan benar ya. Ini ada markingnya Perkeo, made in Germany ya. Dan di bawah sini ada markingnya. Saya susah bacanya ini bahasa nggak tahu bahasa mana ini. Kemudian di sini ada markingnya. Ini ada special gis ref. Jadi intinya ini mesin ketik untuk bisnis. Arti bahasanya itu mesin ketik untuk bisnis. Jadi dulu era kolonial Belanda dia ini dipergunakan untuk kalau zaman sekarang itu ada kayak notaris kayak gitu, era kolonial Belanda. Jadi dulu itu istilahnya notaris itu kemana-mana itu bawanya ini. Kalau sekarang bawanya laptop, notebook. Nah kalau era kolonial pakainya seperti ini, dan ini memang dibuat portable, jadi kecil, mudah dijinjing, praktis, mudah digunakan. Jadi ini kita buka, ada boxnya ya, masih full original. Oke guys, jangan sampai ketinggalan, ini layak koleksi.